Aduh, berisik banget. Toadfish punya kemampuan unik. Mereka bisa bikin suara yang sangat keras. Biasanya telinga manusia nggak bisa mendengar itu, terutama kalau cuma satu ikan yang bersuara. Tapi kalau ada banyak ikan yang bersuara berbarengan, suaranya dijamin terngiang-ngiang di kepala. Toadfish adalah salah satu hewan yang menghuni lepas pantai Sausalito di California. Setiap tahun, ribuan toadfish ngumpul di sana buat berpesta dan teriak. Mereka barengan mengeluarkan suara yang bisa mudah didengar orang-orang yang rumahnya dekat pantai. Suara yang bisa disebut senandung pelan ini bisa menembus pusat kota. Bahkan, sebagian orang terganggu dengan suara mereka ini. Ini fenomena alam yang unik, tapi anehnya, saat ikan itu akhirnya pergi dari pantai, suara itu tetap ada. Saintis juga sudah membuktikan kalau suara dari ikan ini gak bisa menyebar ke kota. Dan banyak warga di area pantai gak mendengar suara itu. Tapi sebagian orang terus mendengar senandung aneh ini. Coba bayangin kamu pindah ke desa kecil di Skotlandia. Kamu menyewa rumah, makan malam lalu tidur. Waktu mau tidur, ada suara aneh yang menembus kamar kamu. Suaranya kayak orang yang menyalakan truk di kejauhan. Suara itu mirip suara bass rendah tapi nyaring dari speaker. Suara itu bikin kamu gak bisa tidur. Kamu jadi kena migrain dan bahkan merasa mual. Paginya, ternyata beberapa warga lokal juga mendengar dengungnya belin ini. Mereka ngasih tahu kamu tentang pabrik besar di dekat sana. Mesin uap, ventilasi udara besar, dan generator menghasilkan suara nyaring yang merambat di udara. Gelombang suara itu merambat ke seluruh desa dan bikin orang yang pendengarannya tajam jadi kesal. Suara ini udah terdengar beberapa hari dan kamu jadi kena insomnia. Lalu, suatu hari, pabrik itu bangkrut. Semua pekerjanya berhenti. Mereka mematikan mesin dan kipas. Bagus, akhirnya kamu tidur tenang. Tapi tahu nggak? Suaranya nggak hilang. Suara itu ngikutin kamu kemana-mana. Dan itu bukan suara pabrik, ikan, atau mesin truk. Bayangin deh, kamu lagi jalan di kota kecil di Inggris. Ada banyak pesawat yang terbang di sana. Suara yang dihasilkan pesawat itu ngikutin kamu. Waktu mau tidur pun, kamu bisa mendengarnya. Mungkin ada bandara di dekat sana? Kamu tanya warga lokal dan ternyata nggak ada bandara di sana. Terus dari mana asal suara itu? Waktu mengangkat kepala, kamu melihat langit terang. Nggak ada pesawat, tapi suaranya nggak hilang. Dan bukan cuma kamu yang mendengarnya. Beberapa warga yakin suara itu berasal dari kendaraan kencang di jalan raya. Ribuan mobil melaju dalam dua arah dan meninggalkan gelombang suara besar. Tapi pas malam, jalanan kosong. Anehnya, suara itu tetap ada. Mungkin kamu mulai mengada-ada. Cerita orang-orang tentang suara itu menyelamatkan kamu. Dan bukan cuma warga kota ini yang tahu soal itu. Sekitar 4% orang di dunia mendengar suara itu. Orang-orang asing membicarakan suara yang bikin mereka nggak bisa tidur dan fokus. Suara itu mengikuti mereka kemana-mana dan nggak berhenti. Ada orang yang mendengarnya di tempat tertentu, jadi mereka sering pindah keluar kota. Mungkin kamu juga mendengar suara itu sekarang, tapi nggak nyadar. Hati-hati, kalau kamu udah menyadari suara itu, kamu bakal terus mendengarnya. Ada website dan forum di internet yang ngebahas suara itu. Orang-orang dari seluruh dunia menaruh geolokasi di tempat-tempat mereka mendengar fenomena misterius ini. Kamu bisa nemu ribuan koordinatnya di situs itu dan kamu juga bisa nambahin sendiri. Orang-orang menggambarkan berbagai level suara itu dan membagikan sumbernya. Ada teori yang menyebutkan kalau senandung itu adalah suara inti bumi. Ada juga yang yakin kalau suara itu berasal dari atmosfer. Namun, saintis nggak tahu penyebab fenomena ini. Orang-orang menggunakan mikrofon frekuensi tinggi dan amplifier buat merekam suara itu. Mereka mendeteksi getaran frekuensi rendah yang mustahil didengar manusia hampir di mana-mana. Suara itu bercampur dengan suara mobil, printer di kantor, dan kereta bawah tanah. Kadang orang nggak mendengarnya, tapi suara itu makin keras waktu mereka mau tidur. Banyak informasi tentang suara itu menyebutkan kalau orang mendengarnya di kota industri. Kadang, pencari suara ini berhasil nemu sumbernya. Ternyata, itu adalah suara pabrik dengan generator menyala yang bikin suara itu masuk ke sistem ventilasi lalu disebarkan kipas keluar bangunan.
Waktu generatornya mati, suara itu hilang. Tapi ini kejadian langka. Seringnya gak ada yang nemu sumber suara itu. Coba datang ke kota Taos di New Mexico kalau kamu mau mendengar suara itu. Sekitar 2% warganya mendengar dengung aneh setiap hari. Sejumlah turis juga mengalaminya. Saintis datang ke kota itu buat meneliti misteri ini, tapi nggak ada penjelasan. Beberapa teori menyebutkan keadaan ruang yang unik dari tempat inilah yang menghasilkan suara itu. Sebagian orang mikir itu cuma halusinasi atau sugesti. Orang-orang banyak membahas suara itu, sampai otak menciptakan ilusi suara yang sebenarnya nggak ada. Warga meyakini dengungan itu mistis dan berkaitan dengan roh jahat. Apapun itu, belum ada yang tahu kebenarannya. Suara yang didengar orang di seluruh dunia mungkin akibat aktivitas seismik di lempeng tektonik di bawah perairan laut. Bongkahan besar kerak bumi perlahan bergerak dan saling bertabrakan. Ini menghasilkan suara yang kita dengar dalam bentuk senandung. Tapi kenapa cuma sedikit orang yang mendengarnya? Mungkin sekitar 4% populasi dunia punya indera pendengaran yang unik. Intinya, teori lempeng tektonik ini belum bisa dikonfirmasi saintis. Sejumlah peneliti menyebutkan bahwa kapal selam penyebabnya. Kapal selam menggunakan sinyal radio frekuensi rendah untuk berkomunikasi ke seluruh dunia. Sinyal ini menyebar ke permukaan dan bisa memengaruhi tubuh manusia. Waktu menangkap gelombang suara ini, telinga manusia bereaksi dan menyebabkan getaran yang mirip senandung. Ini terjadi karena energi suara frekuensi rendah bertabrakan dengan jaringan lunak tengkorak dan merangsang saraf pendengaran. Sebenarnya, itu bukan suara, itu halusinasi yang dibuat oleh otak. Tapi teori ini juga nggak bisa dikonfirmasi. Mungkin hujan badai bisa menghasilkan fenomena suara ini. Sekitar 8 juta petir menyambar bumi setiap hari. Setiap petir menghasilkan muatan elektromagnetik yang besar. Petir menembus udara dan bikin gema di antara permukaan bumi dan ionosfer. Ya rumit juga ya. Tapi prinsipnya simpel aja. Bayangin kamu niup leher botol. Kamu dengar suara rendah nggak? Petir ngelakuin itu juga dengan udara, dan itu cuma 1 kali sambaran. Bayangin kalau ada jutaan, gelombang suara menyebar ke seluruh dunia, dan sejumlah orang mendengarnya. Petir terus menyambar, jadi suara itu nggak pernah berhenti. Tahun 1973, saintis mengajukan teori kalau penyebab suara itu adalah persilangan angin kencang terhadap udara yang bergerak lebih pelan. Sederhananya, angin dan udara cepat bersilangan dengan udara lambat. Akibatnya, terjadilah suara siulan. Menara dan jaringan listrik memperkuat suara itu. Ngomong-ngomong, suara itu pertama kali dilaporkan pada tahun 70-an. Orang-orang tahu fenomena ini dari kota Bristol di Inggris. Puluhan warga mendengar suara aneh di beberapa bagian kota ini. Awalnya, mereka mengabaikannya. Lalu, suara itu jadi makin nyebelin. Pekerjaan dan aktivitas sehari-hari mereka jadi terganggu. Mereka nggak bisa tidur dan fokus. Ada gudang dengan kipas industri di kota tetangga. Warga yakin inilah penyebab suara itu. Gudang itu tutup beberapa tahun kemudian, tapi suaranya masih ada. Kamu mungkin bisa mendengarnya sekarang kalau datang ke kota itu. Ada banyak teori tentang suara itu, tapi hampir separuh teori itu terbantahkan karena satu faktor. Lempeng tektonik, aktivitas seismik, sambaran petir, kerak bumi, dan udara yang menggema emang logis. Tapi coba lihat semua laporan tentang suara itu. Laporan pertamanya baru muncul tahun 70-an. Kalau fenomena ini muncul lebih awal, pasti udah banyak koran nulis tentang ini. Rupanya, suara itu bukan misteri alam. Mungkin ini dampak semua pencapaian teknologi kita. Pabrik, jaringan listrik, pesawat, mobil, kapal, kereta, microwave, dan generator menghasilkan suara latar belakang yang enggak kelihatan dan diabaikan kebanyakan orang. Kita terbiasa banget sama semua suara ini, sampai kita lupa rasanya keheningan. Mungkin otak kita membuat suara ini di dalam kepala kita untuk merespon dunia yang berisik. Kalau kamu dengarkan baik-baik sekarang, suara apa yang akan kamu dengar? Dari mana asalnya kamu mendengar suara itu?